Bonjour à tous et bienvenue à bord du Dracarts. Quoi de neuf au programme aujourd'hui? Faire du vrai noir et blanc dans Photoshop. Nous allons utiliser pour ce tutoriel cette roue de couleur. Elle part des tons clairs vers des tons sombres ici en passant par les rouges, puis vice versa des tons sombres vers les tons clairs en passant par les verts. Pour faire du noir et blanc, on entend parfois dire prendre ici un calque de réglage teinte saturation, le poser en haut de la pile et amener son option saturation à -100 vers la gauche. Et voilà, le tour est joué, notre noir et blanc. Analysons tout ça un petit peu plus près. Si je regarde ce jaune en haut de la roue, à comparer par exemple par rapport au bleu en bas à gauche, j'attends un ton de gris plus clair pour le jaune que pour le bleu. Qu'en est-il? Eh bien, il semblerait que, regardez, le bleu est plus clair que le jaune, donc exactement l'opposé. Tiens, qu'est-ce qu'il en est de ce jaune-orange ici en haut à droite et du rouge en bas à droite? Idem, j'attends des tons clairs de gris sur le jaune-orange et des tons sombres sur le rouge. Je regarde, eh bien il semblerait que le rouge, ici, soit plus clair que le jaune-orange, donc exactement l'opposé aussi. D'ailleurs, regardez, à regarder de plus près, entre le violet en bas et son voisin rouge-violet, il n'y a quasiment aucune différence de nuance de gris. C'est inquiétant, mais en même temps, c'est logique puisque ce n'est pas la bonne recette pour faire du vrai noir et blanc. Revenons à notre roue de couleur. Comment allons-nous opérer? Ici, en bas de la pile, choisir dans le menu des calques de réglage couleur unie, positionner votre calque de réglage couleur unie en haut de la pile et en définir sa couleur. Pour cela, je double-clique dessus et je viens dans mon nuancier de couleur choisir la couleur qui va me permettre de faire mon noir et blanc. Pour cela, un seul critère important, la saturation doit être à 0%. Donc je prends mon curseur et je le tire complètement à gauche, ici, sur l'échelle de gris de mon nuancier. Je peux choisir n'importe quelle lightness, pourvu que ma saturation reste à 0. Donc je vais partir sur la lightness à 75% ici, avec une saturation à 0. Je valide, ma couleur est venue se mettre sur mon calque de réglage, et je l'active tout simplement en cochant l'œil. Et voilà donc mon vrai noir et blanc. Ici, on remarque que le jaune est bien plus clair que le bleu, que le jaune-orange est bien plus clair que le rouge également, et qu'entre le violet et son voisin, le rouge-violet, on a bien une nuance de gris différente. Qu'en est-il du calque de réglage dédié par Photoshop au noir et blanc? Ce calque de réglage est à considérer comme un outil capable d'ajuster le ton révélé par une couleur selon un cas précis qui vous importe, ou bien selon simplement votre goût. Par exemple, si je prends le curseur jaune ici, et que je le tire vers la gauche, toutes les nuances de jaune s'assombrissent, alors que, en partant vers la droite, elles vont s'éclaircir. Idem pour le rouge, vers la gauche j'assombris, vers la droite j'éclaircis. Il en va de même pour toutes les couleurs. Si on compare les valeurs par défaut de ce calque de réglage avec le vrai noir et blanc, on se rend compte qu'il n'est pas fidèle au noir et blanc. Par contre, comme c'est un outil de réglage, si je change les valeurs en ces valeurs que j'ai rapidement fixées, on se rend compte que on peut obtenir quelque chose de très proche du vrai noir et blanc. Voilà tout pour aujourd'hui.
Si ce tutoriel vous a aidé, nous en sommes plus qu'enchantés. Et donc n'oubliez pas de souscrire à notre chaîne pour être tenu au courant de toutes les news. Mais pour l'instant, until next time, tata!